ngoba ilizwi liyadala phakathi komsi masicamakushe ngithandazela isibhedlo sami mani Iinkonjane Zoofaku abantwana bami mabanyuke mabasebenza basizathu awunogxana babagoduswa imigoduswa nayiwisa inkomo emizini dabula amazwe mfondini masicamakushe akubonakala bephumelela abahlekazi phansi kwesandla esihle sikaNonkundla phansi kwesandla esihle sikaNoxhanti ningaphumuki ningayikhombi indlela niphinde nibuye umva ngoba mfondini akuqhubekele idakeni masicamakushe linda manje izofika imini nokukhululwa kwakho mhlekazi makazi malume ngoba kaloku sidalwe ngokudalwa siphuma kuziduko ngeziduko mhlawumbe eza kwiziduko mfondini abantu bakokwenu ngabantu abangancamiyo mhlawumbe abantu basekhaya ngabantu abavulela itepu zonke izinto zenzeke kodwa into ebalulekileyo lilinde ixesha lokukhululwa kwakho apho likhululwe khona iyaba ngathi ungumntu othweleyo cala niyithande niyihloniphe amagqirha asekhaya niyithethelele ezitshabeni kodwa iitshaba zami besisitulo senyawo zami phakathi kwale nkundla nemali echithwe phakathi kwekhaya ndithi mayibuye okungenisa indwendwe singene athi omnye ndithongile kuthiwa ndihlanganisele ubuhlwele mhlekazi kuthiwa ngoyena mntu uzayichona leshi masicamakushe ungathi xa uthetha ke makazi uthi into banikwazi ithi hayi camagu kulungile uzophinde ubuye masibe nemeeting ngomso ngexesha elithile hlala ibhunga nabantu bomsi ndithi machume makwande ebezikade ziphalele ngokusiza ukwazi uzithunga sikwazi uzibumba phakathi kwefamily sacamakushe noba bezikhona intetha sithi huntshu ngegama lamanyange phezu kwalebhekile sithi enkosi kuyo sacamakushe noba bekubonakala uba sinezifo thina ezinganyangekiyo phakathi kwekhaya ngenxa yegama lamanyange loThixo simthandazayo bakubonakala siphila phakathi kwale nkundla sacamakushe ndingumpondo ndinguleta ndingutshawe ndingungqonde ndingumzukulwana kaSonyotho nakaThembisa kaNtozanele kanoba ngabonwa kaMaNthembele esinqina sacamakushe ndinyangwe ngutshawe utshawe unyangwe kwaBhayi uBhayi unyangwe eMagqirheni kodwa utata wanika itshoba phakathi kwenkundla zakwaDabane zakwameka umeka unyangwe phakathi kwenkundla zaseMagqirheni phezu kwelizwi lonke makazi ndithe enkosi ndinguNonkundla mna ndinguNoxhanti ndingululama mna ndingululeka khweziwelela mkhozi udadethu mane sithi ndikhwaza udadethu ngoba ndiyamazi ukhona apho ndinyathela khona unyathela aqala kunyathele mna ngoba mna ndiphila kabili ndimnye masicamakushe masibulele nokhozi unika amandla mani unika amandla khange uthi into yobana wakuwa kubonakale ndibe ndibhetyebhetye phakathi kwezinkundla sacamakushe noba bezikhona izinto ebesifuna uba intandabuze kum wena undinika amandla ngokwelizwi ndithi noba ndiyawufika kusasa makazi ndiyavasa ndiyancokola mna lela gqirhakazi ngokomoya ndimbize ndithi uzibuyisela koobhototo koonomfusi koogilda koomeyibhulu apho ukhoyo kodwa ngoku nantsi intsusa nonobangela ofuna ukundenzele yona uzundinika ubulumke uqalise bani masibulele ke nomelosi sayibuyisela kuwona ngoma enamandla asibe neliso lapha Moya manje asibe nendlela ezivayo masibe nemilomo ekwazi ukuthetha into ezihlangulukileyo ngitsho phezu kwale nkundla kude kuyofikelela ixesha ezenyusa idini phakathi kwale nkundla sithi ngosi ngoku mazingene kuzo zonke zigqobhozele kwi-potholes zekhaya masicamakushe